Der Cardboard Boy. Der Weg in den Wintergarten. Moment, Messer hammer. Haarpin. Mit em Jackknife geht alles. Bis es wegwirft. Weihnachtsbaum. Ja gut, einfach mal e bissel durchklicken, gell? Irgendwas triffst schon. Bow. Bist du Bow? Nein. Und dann kriegen mer Cardboard Girl. Und, was hast denn du? Haarnadel? Nein. Ja, mit der Haarnadel. War da irgendwas noch zum Knacken? Moment, ich bleib nur nicht. Der Schneemann, der fehlt mir noch. Die Pins, wo brauchst denn die? Die passt da? Nein, passt da nicht. Ein Magnet. Ein Broken Key und Your Queen. Die einzig wahre Queen. Weil die drei Teile da, die fehlen unten noch. Mold. Ja gut, da möchte ich wieder was. Selbstverständlich. So, das heißt, ich gieß mir da einen neuen Key. Dann läuft das auch wieder. Tin Bar. Denk das schon, hast du. Nagelneuer Key. Steht der Weg zum Wintergarten? Und das war der Weg, jawohl. You won't escape this time! Hans innerer Dämon. Den treibe ich ihm schon aus. Tambourin. Okay, fix, wo ist der auf der richtige? Bei der Kura, der fehlt mir noch. Mit de Trap, ich kimm gleich widder. Ich bastle die Beeren do. Do eine. Do passen die ganz gut. Denn wir suchen widder zwo Schneemänner. Ja, wenn er meint. Aber jetzt wird's kniffliger. Eventuell. Wobei, drauf losgeklickt, gell? Snow Globe. Der Snow Globe, wo war der? So, do kriegen wir die Schneekönigin. Jawohl. Und die passt ihm doch. Santas Kostüm, geil. Leather Cloth. Ja, und jetzt? Markiert den Weihnachtsmann oder was? Wo war denn der andere Depp? Brauchst ein Kostüm oder was? Das drum is hie. Und da brauchst du wieder vier, oh Gott. Scheiße, kein Plan mehr. Also natürlich. Hätte mer mal austauschen. Und dann bin ich gespannt. Dann laaft es auch wieder. Und Santa Claus möcht ein bissel trommeln. Moment, trommelt der? Aa nicht, oder? Ein weißer Bart. Moment, mit der Trap wird trommeln. Denn Trommeln hält sie fit. Und vertreibt das Gesindel. Also ein Hobby. Da fehlt der Kuche. Jawohl. Die Gartenhosen. Natürlich. Aber das Knöpferl, der fehlt mir noch. Aber bumm, jetzt mein deppertes Rätsel. Oh Scheiße, was möcht er mache? Aha. Einer muss übrig bleiben. Bei der Waffe Konto. Scheiße. Det war nix. Das Ziel is, einer muss übrig bleiben. Scheiße, wieder zwei. Ja, das is en guter Plan, wenn er da hinten is. Kein guter Plan. Scheiße. Es geht immer bis auf zwei aus. Der Plan war deppert. Moment, das war der gleiche Blödsinn. Da geht er nicht aus. Nehmen wir uns drei. Ich sag, da unten werden wir nicht schaffen. Oh, nicht drunter komm ich gar nicht, gell? So, was sagt nicht? Auch nicht besser. Ja gut, Buam, das schaff ich nicht. Ich glaub, damit spielen wir bis nächste Weihnachten. So, zweiter Zwerg. Da geht ja was bei der Blume, gell? Pump-Button. Moment. Wir pumpen. Ja, super. Der dritte Zwerg. Und der vierte Zwerg, so mal. Ist aber hurtig gegangen. So, was möcht er? Wresteln. Scheiße, kön bleiben, wo ich muss. Kann die Dinge da ran? Nein. Ja, do geht er dran. Wenn ich gleich sagen dät. Bei der Tisch drum. Die Gluckerl. Genau, wat nussen. Pass auf, die Vorderbein. Passt do. Also, bumm, mühselig, oder? Mit diesem Gaul zusammengesetzt hast. Aber er passt. Aber wo genau? Und der weiße Bart. Hansi, ich bin fällig. Jetzt markierst den Santa Claus. Ho, ho, ho! Ohne Wenn und Aber. Merry Christmas, children! Merry Christmas, Uncle Hans. Help yourselves to a cup of hot cocoa to warm yourselves on this cold Christmas night. We did it! We changed Hans' memories and healed his broken soul. Now he'll help us find a way to his lair.